A masa in ah tuni hong kikhawm khempeuh Christmas nopna note tungah hong tung ta hen. Denin chairperson le tuni a hun hong uksak bek hi loin ah i fellowship a dinga i chairman zong ahi, Pa Mang Bawi ahi zong, pastor pate tung panin ah greetings ahi zong, lamlahna ahi zong i mu khin a, i lung a dam a, phatna late hangin zong Topa i phat a, a diakdiakin ah la hong sa, siam taka hong sa bek hi loin kipia zo taka hong sate tungah Topa thupha om ta hen. Tuni in ah gen ding ka lungsim ah, nungkal lam in ah The Meditation of Christmas cih gen ding ka sawm a, khatvei zekin ah Sewa Bharat te kiangah amau Christmas program ah thugenna ka va nei a. Tua lai-ah ka nupa un ka pai uh a, Dimnu tawh. Aman ah tuni a na thugen pen ZCF ah hong gen kik lecin hoih ding hi ve aw, ei a dingin zong manpha ding hi ve aw ci-in ah a gen manin ah kei zong tua dingin ah kong kisa a. Lai Siangtho denin hawhawih in ah Isaiah a lian 9, a neu 6na tua hong simsak khin a, hi leh zong khatvei peuhmah na na sim kik ni in ah Isaiah chapter 9 verse 6 pen ah a kammal manpha ka sa, bang hang hiam cih leh eite a dingin naungek khat suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Ama liangko tungah cih ciangin ama ukna neihna liangko tungah a min pen lamdang, Wonderful, thulakpa, Counselor, vanglian Pasian, Mighty God, tawntungpa, Everlasting Father, tua ciangin nopsakna kumpi, the Prince of Peace a kici a. Tua pen tuni in ah Christmas message ah gen dingin ah a tawh a zawhna ah ka main point zawhna ah tua hong gen sawm ka hi a. Luka sungah a lian 1na a neu 26 panin ah, 26 ka gelh hangin 35 le 38 tan hong sim ning in ah. Luke chapter 1 verses 35 to 38. Angel in ah vantungmi in dawng a, Kha Siangtho nang tungah hong tung ding a, Pasian a sangpen Pasian nasep theihna lamdang nang tungah hong om ding hi. Tua ahih manin nang sung panah a piang ta pen Pasian Tapa kici ding hi. Na tanaute Elizabeth kum tampi ta nei nawn lo a, teek khin zo napi, amah zong tun naupai-in a kha gukna a pha zo hi. Pasian adingin bangmah hih theih loh a om kei hi. Mary in dawng a, kei Topa sila ka hi hi. Nangma gen bangin kei tungah hong tung ta hen, a ci hi. Tua ciangin vantungmi in a nusia hi. Tuni in ah Miracles of Christmas cih a lamdang tampi gen ding om ding a, i leitung i et leh i leitung pen a kinawh mahmah, gam a kikhek mengmeng a. Tuna-in Syria hong kikhek i thei ciat a, Assad in ah kum 50 sung, a pa tawh kum 50 sung Syria nasa taka gilo taka a ukna uh tua pen hong kikhek a. Syria khawng ah tun kumpi kua hong hi ding hiam cih i thei kei a. Leitung tua bangin ah gam khat le gam khat kikal ah a kikhek a. Bek loin i leitung pen galpi thumna naih mahmah ding a kilamen ahi a. Bang hang hiam cih leh galpi thumna zong Middle East mah pan hong kipan ding a ki-um ahi a. A hang bel, tua i Lai Siangtho sungah Ezekiel 38na i et ciangin tua munah Israel do ding a hong kuan ding gamte, tuate pen tu lai-in ah a kipawl siam uh ci ding hi a. Tua Russia le Ukraine kidona bangah North Korea te va pang thei cih mawk pen maw. Tua bangin ah i leitung pen huham takin ah i leitung a om a, President Trump pen January 20 ni-in ah President hong hi leh bangteng piang diam cih zong i thei kei a. I leitung tua banga manlang taka a kikhelna lakah a kikhel ngei lo Pasian i nei a. Tua bek hi loin ah, dena naupangte Lai Siangtho gen mah bangin ah lametna, kinepna, hope lianpi neite hi a. Tua ahih manin ah 25, 2025 pen bang hong piang tam ci-a a laukhol ding i hi kei a, lametna tawh i ettoh ding ahi a. I Pasian pen tua 24 ni huna i Pasian pen 25 ah Pasian ahi a. Amah a omsa hi a, 25 ah ei i tung nai kei a, ahi hang Pasian pen hun in ah khak lo ahih manin a om khin ta maw. Tua tuni-in ah hih lai-ah dena i Lai Siangtho gente sim kik nawn kei ni-in ah, tuate hiah sappau in na tawm ka koih a. Hih khatvei in ah zong thugenna khat ah kong gen a, Martin Luther in ah tua Jesu Pasian mihing banga hong pianna, incarnation pen three miracles om a ci a maw. Na lamdang thum a om. Khatna ah Pasian pen mihing a hong pian cih pen a lam a lamdang hi. Vaite khawngin zong Pasian pen ganhing khawngin a piangsak uh amau Pasian pen. Ahi hang ei Pasian pen tua banga kilumlet kawikawi ahi kei a. Amah Pasian pen mihing bangin hong piang a. A nihna ah nungak siangtho Mary in tua na thugen pen kei tungah bangci a hi thei ding hiam? Kei kuamah tawh lumkhawm lo, kei nungak siangtho ka hi a cih ciangin Pasian nasep theihna nang tungah hong tung ding hi a ci a. Tua ahih manin na nau pai ding pen nang a hi loin, mi a hi loin Pasian a hi ding hi. Tua hangin a min zong Pasian Tapa kici ding hi a ci a. Tuni-in ah tua kam khat kong behlap nuam a. Khristian nuntakna pen ah pai ding a om a, i pai ding pen Pasian Kha ahi a. Maw, Pasian Kha ahi a. Hong huh thei gige ahi a. Guallel dingin hong piangsak kei a, piangthak zawh ciangah guallel dena omte pen a heh a hehpih huai ahi a. Israelte kum 400 sal kaihin a na om uh a, tua zawh ciang gamkeu lakah kum 40 tang mah gen na gen thei in a om uh a, Tuipi San kan khin ta, Pharaoh nuai pan suakta khin ta hi napi, nuamsa mahmah le kilawm, nuamsa het loin a om uh a. Tuni-in ah i Khristian nuntakna tua Kha Siangtho in lamdang takin nang sungah na sem ding a cih pen maw, ei kiphal kul ahi ve. Tun zong tua kong thugen laitak mah in ah, kei Topa tuni-in na kammal ka zakte nuntakpih dingin kei ka kihong hi i cih leh nuntakpih lel ding hi ve. Pastor pa in ah a gen ding mah a gen zel hi ve, nong cih uh leh bel i sa nek ding ngak hi mai ahi ve. A dang om nawn lo maw. Tua ahih man ciamnuihna in ka gen a, Lamka lam khawngah na Christmas a nuam hia i cih ciang, a sa khawng a lim le nuamsa, a lim khol kei le nuamsa lo cih bang om mawkmawk e. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih lai-ah Pasian mihing a hong pianna, nungak in ah nau a paina, tuate i upngamna, i lungtang ah i na upngamna, a lam a lamdang ei ve na upngamna pen. Pasian pen logical Pasian ahih hangin a sep lamdang tampi pen illogical ahi. Nih le nih i gawm ciangin li i phasak a maw. Pasian in mi nih a gawm ciangin ah khat a phasak ahi. Maw, khat le khat, Adam le Evi pen a gawm ciangin khat a ci a. Pasian a pen tua logical gige a pai ahi kei a. A hang bel a gentehna in tuipi tunga pai cih mawk pen, tangho nga le ngasa tawn nih tawh mi 5000 val vak cih pen logical a conclusion bawl theih hi lo ahi. Upngam ding hi mawk ei ve. Tua ahih manin ah, Tua bek hi loin hih lai-ah tua George W. Twait in a gen ka deih mahmah hi a, Jesu Khrist pen first century ah a piang a, hi leh zong amah century khempeuh a dinga piang hi ci maw. Century khempeuh a dingin kituak hi. Tua bek hi loin amah pen Jews nam sungah hong piang a, hi leh zong amah pen leitungah nam tampi a om zahzahte a dinga hong piang ahi a ci a. Tua bek hi loin amah Bethlehem ah a piang a, ahi zongin ah leitung gam khempeuh a dingin ah a piang hi a ci a, manpha ka sa. Tua Topa lamdang cih nam sagih khawng a om a, tua lakah gen loh zong neih sawm ka hi a. Khatna a lamdang mahmah pen genkholhna, prophecies tampi a om a, tuate tam lo cik kong gen sawm a. Tua zawh ciangin ah virgin birth, amah nungak siangtho sung pana hong piang ahi. Den ciang tawm khat gen ning tua zong. Tua ciangin ah amah Pasian pen mihing banga hong suahna. A taktakin ah i nuntakna ah Pasian in ah ei ama ta dinga i suah theih nadingin Pasian pen mi bangin hong suah kul a, ei mite pen Pasian ta i suah nadingin, ei zong Pasian ta i pian theih nadingin Pasian pen mihing banga hong piang ahi. Ama omna i om theih nadingin ei omna mah hong pai a, hong si a. Tua ahih manin ah tua na lamdang lakah ama nungak siangtho sunga pian, tua mah bangin mihing banga hong piankhiatna, tua bek hi loin ah Caesar Augustus in ah census a bawl citciat, Mary naupai hun, a nau neih ding hun tawh kituak citciat. Historian te na gen ciang, Pasian in ah ama hun seh gei-ah tungsak ahih dan, a nak an a gen dan uh nam tampi na gen uh a, khatna bangah lampi teng, Rom-te ukna gam tengah lampi teng a bawl uh a zawh ciang tua census zong hong piang hi ve, Jesu hong pianna cih khawng. Tua bek hi loin ah tua bangah lampi hong zawh ciang, Caesar in ah, Augustus in ah, ka gam sungah mi bangzah om a, tax pia thei ding bangzah om hiam cih thei nuam ahih manin ah, kei Rom kumpi ukna sungah om khempeuh no khua ciatah min kikhum ding a ci a. Tua hun tawh Jesu pian hun ding hong kituak a, Pasian in a kilem ding a bawl toto a, a lem toto a maw. Tua bek hi loin ah announcement, vantung mite, tu Christmas lakah gen ding a, a hoih mahmah Christmas and Angels cih gen ding a kisam khat ahi a, i gen man kei ding a, Christmas pen kum ni khat bek ahih ciang maw. Vantung mite manlah dan en leng maw, a lasa pawl bang om, announcement pawl bang om, Mary kiangah a va gen pawl bang om. Tua bangin Pasian in ah vantung mite Malakhi pana Matthew kikal kum 400 sunga kamsang zong zawlnei zong om nawn lo. Tua ciang vantung mite in zong thu pulak khat zong nei lo. Sip dide a om. Tua zawh ciangin Jesu hong pian ding tak ciangin ah vantung mite a buai a hong buai ve uh. Angelte in tua la pawl, belam cingte kiangah a sak pen uh bangci in a lem diam cih thei kei a. Maw, amau bel a siamsa va cihsak leng hi mai ding dan ahi a. A zaten record bang na om henla, hong record thei leh a nak siam ding dan uh maw. Vantung Pasian, Lai Siangtho sungah angelte in la sak cih li vei a kigelh a. Tua Job laibu sungah, Pasian in ah leitung a bawl dan Job in a gen a, tua lakah aksite a bawl lai-in Pasian tate in la a sa ci ei ve. Aksite a bawl lai-in Pasian tate vantung mite in la a sa. Jesu pian lai-in vantung mite in la a sa. Luka lian 15-na ah mikhial khat a kisik ciangin ah, maw, mikhial khat a kisik ciangin ah vantung mite lasakna a gen a. Tua ciangin ah vantungmite lasakna pen tua Kilakna bu, Mangmuhna bu ah a sungah a om a. Tuni in ah vantungmite in ah la sa mawkmawk lo ahi a. A hiang a sak uh ciangin occasion ci ni hi a, a kisam mahmahna a sa uh a. Tua announcement, tua ciangin ah bawng an nekna kuang pen lamdang mahmah khat ahi a. Tuni in ah laphuakte in ah, Topa Jesu aw, tuni kote lungtang zong bawngkuang bangin ah ko sungah hong suak kikin ka tawntung kumpi dingun a ci a maw. Bawng an nekna kuang teel citciat Pasian Tapa tuni in ah tuate tam lo, thum le li kong gen nuam a, bek loin a min lamdang i sa, ama min ka gen nuam a. Khatna, prophecy maw, Lai Siangtho sungah genkholhna tampi a om a. Jesu tawh kisai hong pai ding, hong pai masakna, Christmas a hong pian a, a sih nang le tua ciang second coming tawh kisai 351 a om a, Lai Siangtho sungah. Tua lakah 351 lakah a kim khat phial tua hong pai masakna ahi a. Tua a lam a lamdang ahi a. Tua bek hi loin hong pai kik nading tawh kisai tua zong tampi a om a. Tua khat a gentehna in ah hih lai-ah Genesis 22:18na, Abraham suan le khak panin ah nam khempeuh, leitunga nam khempeuhte thupha san nadingin ama suan le khak pan hong piang ding hi a kici pen Jesu thu genna hi a. Hih pen a sau pek zaw ahi a. Genesis a lian 3na, a neu 15na, gulpi kiangah, hih numei ta in ah nang khetul hong tuksak ding a maw. A hiang, hi lo, sorry. Numei ta in ah nang lu hong sat dupsak ding a, a hiang nang ta in ah ama khetul a kituksak ding hi ci a. Pasian in ah ni khat ni ciang Jesu in Satan i lutang a sat ding tua genkhol ahi a. Roma lian 15na ah Jesu Khrist in Satan lu pen a sat a cih a om tektek a maw. Tuni in ah tua pulakna, pulak kholhna a om a. A nihna, Number 24:17na, Jacob suan panin ah aksipi hong suak ding a, tua aksipi pen Jesu Khrist genna hi a. Tua bek hi loin Micah a lian 5 neu 2na, Bethlehem Ephrathah aw a ci a. Tuni in ah Pasian in ah teel a ten nading bang, a pian nading khua bang genkhol in a nei a, kum 700 ahi a. Isaiah in a gen pen kum 700 le bangzah hiam a upa zaw lai ahi a, nungak khat piang ding a kici pen. Tua bangin ah Pasian in ah hong pai nading a genkhol a. Tua ciang Isaiah a lian 7na a neu 14na, nungak siangtho a gai ding a, ama min in Immanuel a kici ding, a cih pen Matthew mah in ah bung 1na ah a la. Tua bek hi loin Sam 72na, 9na le 10na, amah gamkiu lak panin ah mi tampite hong pai in ah, ama tungah vante hong pia in, ahih kei leh gifts te hong pia ding hi. Kua tawh kiteh na sa uh hiam? Hih lai pen mipilte, gamkiu lak panin kumpite hong pai ding a, Jesu hong pian ciangin ah gifts a hoih mahmah a pia ding cih pen tua Sam sungah David in a na gelh khin a. Tua bek hi loin Jesu pian ciangin naungek sih nading tawh kisai in ah, hiah Jeremiah 31:15na, Herod in ah naupangte that ding hi, Ramah ah, ahih kei leh Galilee gamah kahna thupi tak om ding a, Rachel nau, amah nau suak a sinu kah ngeungeuna pen a sih ma nau suak ding a genthei kisa a, a kah a, a nau dom ding nu pen in ah bang ci hiam cih leh, lungkham ken, tapa hi ei maw. A nau mel mu ta ahih manin, lungkham ken, tapa hi ei na neih a cih leh amah sih tawh thuah ahi a. Tua banga lungkhamna hih lai-ah Jeremiah in a mukhol a. Ute naute, tua Pasian in ah a tapa hong pai nang tawh kisai in ah tampi genkholh a na nei a. Tua pen miracle ahi. Ei pian nang khawng kuaman a genkhol kei a, hi mah maw? Kuaman zong a genkhol kei a, ei nu i paten tulai bang bel, numei maw pasal maw cih doctor ten thei thei ta cih bel i thei uh a. India in ah tua banga sex detection i ci ding hi a, deih lo uh ahih manin ah i dong ngam kei a. Ultrasound khawnga nupite a va ki-etsak ciangin ah doctor ten thei mahmah ding ahi a. Bang le bang le ei pian lai khawng in ah, ei ka cih ciang kei khang bang, nute khawng lo kuankuan in ah, a pian ding, i pian ding taktak cianga inn a na om maw, pawlkhat bang lo a piang bang om ahi ve. Lo a piangin an midang om khol lo ahih cianga a pasal hiam in ah, a nau pen na na tawm in, a tua tawh a senga a naungek pua in, a nu zong tua naungek pua kawma ciah thei zen ahi ve. Uang gen leng sing zong pua kawma ciah hi ci leng. Tulai-a hospital sunga nau nei a, lupna nuam taka nau neih tawh i nute a khang pen kilamdang, bawng suak, bawngpi suak, a lawipi suak bang a suak mai ei ve ua. Tua bang khawng khang panin ah Topan ei hong domto a. Laphuakten leivui pan a cihcih pen, ei pawl pen leivui gim zong nam deuh lai mai thei hi a. Bang hang hiam cihleh, khang masate, vutlak vailak ma piang suak ih manin ah lamdang Pasian pian nang a khanzia ding, a sih nading nangawn en ding hi leng tampi om ding a, tuate tuni-in ah i koih man kei a. Bangbang hileh hong pian nading kilim gen mahmah hi cihna hi. A nihna, virgin birth. Hebrew lai kammal ah alma kici pen pasal tawh lumkhawm lo cih lam bek hi lo-in ah, ama nuntakna limlim ah a siangtho lam kawk ei ve. Pasal tawh lupkhawm lo hang a nitanin mi om ei ve. Maw, a nitanin cih ciang a lungsim nin, a pumpi nin sang lungsim nin deihhuai lo zaw lai in ah, pumpi nin pen sawk thei in ah, a hiang lungsim nin. Hiah alma kici pen in ah, hiah hua lai-ah khat ka koih a, the kici, ahih kei leh the young woman cihna hi. Isaiah in a gen lai-in ah nungak khat peuhpeuh ci ahi kei a, khat peuhpeuh hi lo ahi. The, sapau ah a om ciangin teelsa cihna ahi. Maw. Amah nungak tampi lakah, Judea gamah nungak tampi lakah teelsa, numei khat teelsa a om a, tua i a qualification pen amah a siangtho ahi ci. Tuni-in ah ute naute, den-in ah sianthona thu i za uh a, ZCF te pen a siangtho ding a kilamen i hi a maw. I biakinn sungah bek hi loin bathroom pen ah zong siangtho ding cih tan i kihilh uh a, i om omna pen siangtho nadingin i zat ding a thupi a. Bang hang hiam cihleh Mizoram panin ah, Bihar hiam khat a missionary kuante tangthu a om a, deih khopin Pasian thu bazar lakah a gen uh a, ci ve tua missionary kuante. A gen uh, a ciah lam uh a, zatep kawm hiauhiau dan uh hi ve tua, a thugenten. I thugen zo ta hang ci bel hi mai thei. Zatep kawm hiauhiau in ah, a muten ah, huate thugen pen dik kei inteh, ci mawk ci ve. Hua zatep tawh, a thugen uh kituak kei ci maw. Billy Bray, British te thugen minthangpa in ah bang gen hiam cihleh, mihing leitung mite in ah inn i lam ciang meikhu pawt nang a chimney bawl hi hang ci ve maw. Tun zong i dang lai bel i pu i paten chimney cih se zong bawl loin, utna teng a zamsak mai meikhu zong. Lupna pi khawng a zong a lai sai. I lutnak le khitui, kai niuneu kawm a om ding hi mai. Billy Bray in ah, leitung mite in ah meikhu a paikhiat nading inn i lam ciang i bawl leh, chimney i bawl leh, Pasian in ah i nak pen huih ding nading a hong bawl hi a, i kam pen nek nading, pau nading ang bawl hi. Meikhu zakhu pai ding hileh, hih lamah a chimney khat bawl in teh ci hi ve, i dek lamah. A hang bel, inn chimney na bawl uh ciangin ah, na inn kongpi lam uh paisak lo hi uh teh ci hi ve. Hi mahmah hi ve. I deih loh teng khu pai nading pen maw, a meikhu paikhiat nang a tuam bawl hi ve. Pasian in zong ei a khu vangvang khawng, a nam vingveng khawng hih ding hi leng, amah in ah, a tuam khat a chimney hong bawlsak ding hi ci. Pasian tate in ah thakhat a kizo lo hi. Tua i gen ciang zong, kuva a duh vette a dingin thakhat a zawh ding hi lo. Ahi zongin Pasian thahatna tawh zawh theih hi. Nga, khaini a duhte a dingin, Zomite biakinn khat ah revival tungin ah, kha kibua in cin, lam cihtak a lam in ah, nupi khat i ip sung pan khaini khat hong tawmkhia in ah, amah zong a khaini pen kipei velvel ci maw. Revival na zong khaini zong lam hi ci ei ve ua. Papi khat in ah khatvei, aman ah bang hong ci hiam cih leh, praise and worship hoih tak lim tak kihihna mun ah amah zong khaini duh hi na. Aman ah tua praise and worship deih khop a a kihihna khutzak a la ka sak leh, ka khaini duhna teng thakhat a bei ci. Thakhat a bei bek hi lo in ah, kihhuai ahih dan, namsia ahih dan ka tel hi ci mawk e. Ka tel in ah ka ip sunga om pen, khicin ka len in, nang peuhmah tutan hong buaisak maw. Ka gilvah tuamna la hi lo, ka ihmut nopna la hi lo. Sum America tan a khaini hong leisak. Aman ah tua praise and worship hih hih lai in ah ka duhna teng Pasian in hong lakmangsak ahih man, muhdah cihtak a mudah mawk ci e maw. Paikhia in ah, a khaini bung pen ka va pai hi ci. Kei khangah thu nei nawn kei ci ei ka ci, ci e maw. Ute naute, tua hih lai-a sianthona i cih pen khaini khawng bek hi lo a i gen lo. Ei mite in i lelh mahmah khat pen kigensiatna hi. Kigensiatna pen a tangpi thu in ah i tel lohpi kigen kihi nuam mahmah hi. Mi na et uh ciang, tun kei bang nong et uh ciang, nong muhna ciang uh tawh nong gen uh leh na dik khin lo mai thei. Ko pastorte a dinga zong mi khenkhat, papi khat in a zi thu hong gen in ah, a zi hoih ahih leh, hoih lo ahih leh cih hong gen pen, a zi kam pan ka zak kei uh leh, a hoih lo mahmah zong kimu thei, a hoih mahmah zong kimu thei. Kim khat bek hi. Tuni in ah na i gen ciang i tel lohpi gen hi hang. Tua nungak siangtho cih pen tuni in ah tua hanga hong nak gen deuh ka hi a. Hih lai-ah tua nungak siangtho in ah naupai dinga cih pen supernatural, na lamdang lak ah zong a lam a lamdang phadiak ahihna a gen nuam a. Hih lai-ah bang gen nuam hiam cih leh, Jesu pen nungak siangtho pana hong piang ding ahih leh, tua ciangin ah sihna zo a tho ding ahihna pen supernatural hi ci ve man. Tuni in ah Topa pen nungak siangtho pan hong piang ta hen la, amah sihna in tutan lenkip mawk le bel supernatural hi tuan lo hi. Ahi hangin amah sihna in zo lo a, lenkip zo lo a, a thawhkik a, sihna tungah gualzopa ahihna pen supernatural ahihna tak hi. Tua hih lai-ah tua pen i gen nop ahi a, virgin birth, nungak siangtho, Lai Siangtho let tampite in ah hih munah amau ut bangin a let uh a, RSV zang pawlkhatte bangin, ahih kei leh a diakdiakin Good News Bible zangte bangin ah nungak khat peuhpeuh kammal tawh, siangtho ci kammal koih loin nungak ci mawk e. Amau gen bel nungak i cih ciangin A siangtho sa hi ve leh ci ei ve ua. A iang tu lai pau leh nungak i cih hang a siangtho lo tam mahmah hi. Pasal a nan tenpih lo bek na hi lelin a iang na siangtho lo tampi om ding hi. Tua hanga nungak bek hi loin siangtho cih tua kammal i Lai Siangtho inah behlap ciciat hi cih i tel ding ka deih. A thumna incarnation. Pasian pen ei lakah hong teng ci ei ve ah, Johan a lian 1-na 14-na. Pasian pen, thu pen leitung a piang khempeuh thu pan a piang ahi a, tua hong gen suksukin tua thu pen Pasian hi a, Pasian pen ei ah, ei kiangah hong teng. Aman ah ten nadingin mun hong la. Tua the doctrine of incarnation kici pen ei upna a dinga a lian mahmah ahi a. A hang bel Pasian mihing banga hong pianna, mihing limlang pianna, mihing hong suaka pianna, za a 50 Pasian hi a, za a 50 pen mihing cih hi lo. Za a za Pasian hi a, za a za mihing, tua Pasian ei ve a lamdanna. Jesu in ka dang a taak a cih lai-in ah, ka gil a kial a cih lai-in ah, na lamdang bawl thei lo hi lo. Ama a bawl theihna power za a za nei in ah, a hiang a mihing hihna zangin tua a Pasian hihna pen lakhia ahih manin, ahih kei leh zang lo ahih manin, pawlkhatte in ah Topa Jesu in khemna a tuak ngei lo ding i sak leh, na na tuak mahmah, a tuah dan Lai Siangtho sunga om a. Tuni-in ah ei nuntakna ciat ah zong hih lai-a amah mihing banga hong piang a cih pen in ah ei haksatna hong thei, na lungkham dan hong thei. Tuzing in ah, Cingbawi Suantak kiangah, Thang Hau Lian zi kiangah, Christmas ni khawng lunglen ni hi ding hi. Na na tel dinga ka deih ahih leh, Jesu pen hong kahpih Jesu ahi a, hong thuakpih Jesu ahi a, khitui nei Jesu ahih manin ah, Christmas ni-in ah na lunglen na khuangaihna teng Topa in hong kahpih hi cih thei in, cih message ka khak a. Ka lungdam lua, tha ka ngah lua a ci a maw. Ei nuntakna zong vantung Pasian in ah hong tel het lo hi leh bel, i haksatna khawng ei bekin i puak dan a na ngaihsut uh leh, hih ci puak ngengngong ding ahi ve cih dan a na ngaihsut uh leh gimhuai ahi ve. A hiang hong tel lua, hong kahpih, hong thuakpih, Hebrew sungah khemna khempeuh palsuak in a ci a. Thuakna teng khempeuh palsuak in, mihing in i tel theih khempeuh a palsuak a. Hi a, tua hangin amah Pasian bup mah hi a, mihing mah hi a. Tua bek hi lo in ah, ei tua mihing hong suahna pen la in a om a, hi a, Philippi a lian 2-na 7 panin ah 11 tan ah, amah in Pasian ka hihna khah kei ning ci loin, khah in, mihing lim la in, thumanna tawh singlamteh dongah thuakin, singlamteh tungah sihna a thuak a. Pasian in tua hangin amah pen liansak a, amah in Topa hi cihna a ngah ding hi. Lei khempeuh in Topa hi, Jesu in Topa hi cihna pulakna om ding hi cih tua la a kisa ahi. Sawltak Paul in la tua munah hong khum ahi. Tua hangin Pasian mihing banga hong piang, nang Pasian ta na suah theih nangin, leimi vanmi suah theih nangin, vanmi leimi hong suak masa a. Tua hangin leimite in zong vanmi suah nang lampi hong kihong hi. Tua a nih. Hih ah Augustine Hippo in ah a gen, sau sim in ah tang leh ding hi leng, aman bang gen hiam cih leh, mihing bawlpa pen mihing bangin hong piang a, van aksite a bawlpa pen amah nu nawitui dawn dingin hong piang a maw. Amah tangho, bread of life pen ka gilkial ci-in ah hong piang a. Amah tuikhukpa pen a dang a tak ci a maw, the fountain thirst. Tua ciangin ah khuavak pen ihmu in, tua ciang lampi ka hi a ci pen gim in, gimna tawlna thuak in ah, thudik ka hi, I am the truth a cipa pen mawhsakna tawh sihna tan a thuak a. Amah teacher pa pen sapgawp in a om a, tua ciangin ah singtung a khai in a om a. Amah a thahat penpen pa pen thanem in a om a. Bek loin hong damsak pa pen liamsak in a om a. Tua ciangin nuntakna nungta ahi cih nungta Pasian pen in sihna hong thuak hi a ci a. Gen kim ka sak manin ah ama thugen kong lak ahi a. Manger, bawng an kuang tam lo cik khat na gen lai ni in ah. Hih lai-a C.S. Lewis in a gen thupi ka sak manin ah hiah kong koih a. Aman ah khatvei lai-in ah manger, maw, tua bawng an kuangah leitung sanga a lianzaw, leitung sanga thupizaw khatvei lai-in ah om hi ci maw. Tuni-in ah Jesu pianna, bawng an kuanga hong pianna. Tua hangin hih genkhawm leng ka ut a, sappau a sim theite a dingin ah, a hang bel hih laibu pan kong lak ahi a. Tu laitakin ah i dinmun, i gam dinmun hi en a, lametna hong i nei kei a. Lamet nading zong i nei lua kei a. Mihing lam panin ah i kingak nading zong, mihing tungah kinga ding hi leng, i kingak nading zong haksa i sa uh a. Bek loin, ei bangmah mu nai lo zong, ei zong i kituak tuan kei a. Mu leng zong bang i thu, min no separate administration deihte aw ci-in hong pia le zong ei unau hon i kiphial vat khak ding zong lau a lauhuai ahi a. Hong pia nai kei deuh lai ve uh a, ci phial leng kilawm i sa, i dinmun khawng. Bangmah nei nai loin a gam min ding khawng zong i kituh khin ta. I lungsim pen eima khom taka tua hi kei leh suangtum ciciat leng zong phamawh lo mai thei. A hianga eima deih ciat nei hi a. A hiang tua lakah tuni-a Christmas in ah lametna hong pia hi ve. Hope hong pia maw. Tua hangin ah hih simkhawm ni maw. Hope is stronger than memory. We are the people of hope. The cradle of Bethlehem is stronger than the throne of kings. We are the people of Bethlehem. Thupi ka sa mahmah. Hope is stronger than memory. Maw, we are the people of hope. The cradle. Bethlehem a nau luai pen, naungek kisialna pen kumpi tokhom sangin ah hatzaw hi. Eite pen Bethlehem a lametna neite hi hang. Tua bek hi loin hiah simsuak ni maw. The newborn Savior is stronger than the armies of the world. We are the people of new life. God leads us into new paths of leadership and mission. We are leaders in God's mission. Light is stronger than darkness. We are people of light. We are Christmas people. We are the people of wonders and joy. Hih Callahan in 12 Keys of Living cih laibu a a gelh kong lak ahi a. We are the people of Christmas. Ei Christmas mite i hi a, lungdamna le lamdangsakna tawh a nungta to dingte i hi. Tuni-in ah i maban ding na ngaihsut man a piang ding hi khol lo hi ve. A ngaihsunpa, a bawl theipa khut a kinga hi ve. Maw, tunglam nga gige kawmin ah thu a ngente, thu a na ngen tangtangte hang khawng a tuni tan suakta hi ding hi a. A ngen tangtangte pahtak huai ka sa. Tuzan a ei lupna nuam taka i lup lai-a zan khuavot nuai-a duty te pawl zong i phawk gige ding deih huai ka sa. Ei a tua teng hanga ei zong Christmas khawng bawlbawl thei i hih manin khawmpi khawng kibawl in ah, a hua front line a, a sun a zan a dingte kiphawk mel lo ve. Tuni-in ah a frontline te hong humbit ahi kei a, a masa in ah Pasian hong humbit ahi a maw. Topa in ah i minam ama a i hihsak a, nang bek mah ka lametna uh na hi. Gospel hong tun nang na hi a, kum 100 tan gospel hong kemsak Pasian na hi khinta. Tua ahih manin ah nang bek mah biaktak na hi, nang bek mah ka Pasian ding uh na hi ci-in ah i buantoh ding, i zot ding i kingen nuam ahi. In ah i zawh nang ah a min tawh kisai laibu khat pan kong lak ahi a, booklet khat panin ah hoih ka sa mahmah, tomcik ahi hang a manpha mahmah. Khatna, wonderful, a min in ah mang lamdang cih pen the dullness of life. Nuntakna ah cim luatna cih khawng kinei. Tun zong bangmah hih ding nei kei le uh cin a cim a cim ding nei ve uh. Pawlkhatte in hih ding hau lua in manlah mahmah in hampha mahmah maw. Hiah zan Sunday nunung in ah NTBC ah thu ka va gen a, thugenna ah belam cingte mi manlah zankhua a hakte hi in, Pasian in thadakte zang loin a thanuamte zang hi cih ka gen a maw. Tuni-in ah hih lai-ah tua i nuntakna excitement om nawn lo, lawpna cih zong om nawn lo, lamet cih zong na neih nawn kei leh wonderful, tua pen in ah tua na nuntakna hong kikhelsak thei. Pasian pen lamdang pa hi. Mi khenkhat in Pasian hong muh ciang maw, a dang gen ding thei lo, lamdang ei cici mawk ei. A bang lamdang sa hiam cih leh kei hong itna cih bang, kei hong theihna cih bang, lamdang sa hi ve uh. Tuni-in ah khatvei in ah mi khat a sih ma ci ni-in ah, a mi in hong gen leng LL Mona, i lasapa gospel singer, i a zi a sih ma zek kal khat sungin ah phone ah zong kiho ngei lo kei ve, U Mona bek tawh kiho hing. A hiang aman ah hong hopih cihciat e. Ahih leh a bang a kim, cing theih kim ahi a, bang a na gen nop ka cih leh, kei maw Pasian in hong it lamdang ka sa in, tua Thawn Khua Pau hi a, in ah a la phuah, aw kei bang leltakin vangliatna ka tan ding a cih la pen ka lungsim ah tu lai a om om hi ci. Aw kei bang leltakin maw, i nuntakna Pasian i muh ciang kei bang leltak cih i mu e. Pasian i muh kei leh kei hong thei lo maw. Eima khawm a kiphasak mahmah hi hang e. Tun zong men na heh pahpah uh le maw, a kiphasak sim hi ding nei ve uh a. I kiphasak kei le kiheh pahpah lo ahi ve sam a. A hang bel ka background thei lo maw, ko innkuan hong thei lo maw, ka khua uh a hausate inn ka hih lam uh thei lo maw cih bang. Ka lai sai. Tua dan siksan in nei leng maw, thuak hak veve ding mi a ding a zong. A hiang kei bang leltakin cih min kammal a zat theih pen Pasian a muh ciang hi. Vangliatna ka tuah ding, hamphatna ka tuah ding. Tuni-in ah wonderful in takes away the dullness of life. A nihna, counselor takes away or help us in the decisions of life. I nuntakna thupukna bawl ding tam mahmah in Pasian dong o. He is a counselor. Aman ah hong lamlak ding hi. I nuntakna thupukna i bawl ding tampite ah, kei tua ka thupukna bawl dik ci ding hi a, ka bawl lai-a bel thupi lo lo zong hi mai thei. A hiang tua ka et kik ciang ka lungdam mahmahna tua honpi khat nei kei ve, gen sawm kei ve tua pen. Do in ah, do kiangah recording nong bawl thei ahih leh decision 12 khawng ka bawl, min zong thei leh hoih ka sak. Tua decision khenkhat hi ciah kimawk gengen thei lo ei ve. A hiang i nuntakna khualzin dan in en leng thupukna bawl theih bawl loh theih lakah i na bawl khak, tua i lungdam mahmah om e. Class 9 ka hih lai-a zi ka neih loh bang ka lungdam dan. Nei ngam ding. Tua tulai class 9 te naupang mahmah hi ve. Kei hun lai-a class 9 te nungak kihel thei ta hi cianga. Class 9 banga nu zi kinei ngam dinga i lungsim om mawk hi ve. A laisai zi i neih loh bang bel Halleluiah sawm vei val sam dinga hoih hi. Maw, tua ahih man khenkhat i thupukna i na bawl loh ding, i na bawl khak loh zong, bawl dinga i bawl khak, tua tuninah counselor, Pasian pen counselor ahih dan hong lamlak taktak hi. Hong hilh hi. Bangci a tel na hi uh hiam cih leh, na khangnoten thei nuam zel ahih man, ken bel zi ding pasal ding khawng hi suk mai hen cih ding hi lo. Ei mite kiteng khin leng a dandan om na lo ding hi a, tawmtawm kingai deuhdeuh na lo ding hi a, kiteng suk gawp leng cih dana kiten dih hi lo. Na lungtangah sukgawp om loin lungnuam hithiat, tawldam huaisa, amah pen tawh leitung nuntakna zang leng kei a hampha hi ning cih kitelna nei. Pasian deihna penah hih sukgawp ding cih om lo ei ve. Lungnopna in zui ei ve, peace in zui ei ve. Tua ahih maninah tua counselor ahihna bang. Tua ciangin mighty God, i leitung pen demands of life a tam a tam. I chairman pate pawl, kumpi na zong sem, papi zong hi kawm, innsung pa lah hi kawm, worship leader zong hi kawm cihte pawl e, i demands of life tam e. Ken tua ka ki-et kik ciang maw, tua Psalm number 1 to 70 a outline ka gelh pen ka buai mahmah, General Secretary ka sep lai-a ka gelh ahi ve. I buai mahmah lai-in a na i hih leh, i hih teng mah paisuak e. Hun i neih ciang a tua a gelh ding zong gelh pak loin a dang khawng hih phot, ua khawng va hih phot. I hun na neih luat uh leh maw, min amau na hong semsaksak dei ve. Nei kei le uh cin, na sep nop uh target le uh cin productive zaw ding. Tua maw, hun nei het lo a na neih sunsun uh a na hihte uh saupi na nei uh sang hong manpha zaw dei ve. Tua pen kei zong kitel mahmah kei ve. Tua ahih maninah tua mighty God, demands of life, i nuntakna a demand a tam dan, hong ngen a tam dan, a vai a sah dan. A hiang tua teng mah Topa inah mighty God, thanei Pasian, thadimna Pasian nei, tua pa inah hong zawhpih ding hi. Tua bek hi loinah everlasting cih pen inah dimensions of life, i nuntakna dimensions, mi tawh kikholh zong kul, nek le tak zong zon kul, ahih kei leh pilna zong zon kul, theih ding pawlkhat, gelh ding pawlkhat, gen ding pawlkhat, sim ding pawlkhat, demands of life and dimensions of life a tam a tam ei. Tua lakah amah tawntung ei ve. Pasian pen tawntung hi. Ute naute, tuni-a i leitung nuntakna tomcik sungah na tampi thei khin zo lo ding hi hang. Billy Graham inah vantung ka ngaihsut ciang, tawntung ka ngaihsut ciang exciting ka sak dan ci e. Tua hih ei tenna lei, tunai inah, banga lei, hih i lei tawh kibang dinga, a atmosphere kibang, hih i lei a pualamah maw, khua pualamah mu ei ve ua tun. Kepler ci uh maw, min dinga zong, KEMLER, Kepler 2 ci hi a, khat hi na. Tua pen huih zong nei, banga, mihing ten theih nading. Aksi tam a tam, leitung bih tawh kilawm ding a tam a tam. Tua lakah maw, dena chairman pan Lai Siangtho hong sim. Pasian in leitung a it mahmah a cih pen a man tam dan. Planet teel ding a tam a tam ei ve. Tua lakah hih ei tenna it mahmah ci ei ve, ci ciat a. Ka lai, Pasian in Billy Graham in bang gen hiam cih leh, i sih zawh ciang hua planet-te khawngah vakvak ding hi ve ang aw. Maw, Pasian bawlsa na i muh ding a tam didan, a million hi lo, a billion bek hi lo. Maw, leitung, khat veivei tua space pen en leuteh na khuak in ah lamdang na sak gen theih loh ahi ve. A lam a lamdang hi. Tua teng khempeuh a bawlpan nang le kei hong it. Ei bang hi leng ka et ding tam lua in ah hong thei bang keng. Aman na samzang nangawn kong thei hi ci mawk e. Tua Pasian pen, Dimensions of Life. A zawhna, Prince of Peace in ah Disturbances of Life. I nuntakna hong buaisak tam e. And we need that peace of God. Maw, Pasian nopna, Pasian kiang pan hong pai nopna, khamuanna. Tuni-in ah tua i sam hi hang. Tua hangin ah ka zawhna, laphuakte in ah nitak a ni a tum lamdang sa hi. Zingkhua hong vak zong lamdang hi. Ahi zong a la pen ah, aw hih mah lamdang pen sang Pasian in kei hong it zenzen ci e maw? A ni tum, a ni, tuk hun, khal hun, khua hun kikhekte zong lamdang mah hi. Ahi hang tua sanga lamdang zaw pen kei Pasian in hong it zenzen. Christmas in a gen nop khat bek om a, tua teng kong gen hangin a gen nop khat bek om a, nang hong it ahi ve. Nang hong it hi. Tua hong it pa, hong itna lamdang na e Topa. Kei hong it zenzen na hih manin nong, kei le kei, no le no na ki-it loh hun uh a om hia? Khat veivei bang kiphal hi leng ciangpum tawh i kisat nop hun om e. Lawmlawm a bang ci na hia? I kicih nop hun om e maw? I bang lawmlawm hi. Ka pian, pawlkhat bang ngaihsun leu cin na pianthak zaw sawt a sawt. Ahi hanga i buaipihte, i pianthak lai ma i buaipih teng mah buaipih den i hih leh khang lo lua. Tuni-in ah Pasian kei zenzen nong it, ithuai ka kisak loh hun ah zong hong it. Nong itna mong nei lo a hong it tua Pasian. Topa in ah tuni-in ah tua miracle i gen, Christmas miracle pen a tomin ah Pasian in nang hong it hi, nangmah hong it ngiat hi cih tua i tel ding deih hang. Topa in ah kammal i gente thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei.